Boy, you know you love me too. But boy, you know you love me too. Let's spend the night together. Let's feel the vibe. Bonjour. Bonjour. Bon, je suis candidate dans Miss Shopping et mon thème c'est tendance avec un pull en laine. Et je cherche des pulls en laine où je peux les trouver. Alors, les pulls qu'on a, nous avons Déjà راك en face des pulls en laine. شوفي مليح. On va voir. هذا فيه les couleurs. اه في هادو. ايه وين تاني؟ Les couleurs, les tailles. D'accord. كاين هذا واش فيه couleur؟ C'est rien. في la boutique عندك الاختيار. Ça va, il est bien. C'est un taille haute. Ah bon, taille haute. Ah très bien. هذا قلتي لي هادو هما les denim. ما تنساش المبلغ راهو محدد 2 ملايين سنتيم. Taille basse. Tout ce que vous voudrez. Type of hesitation. That's the way I feel tonight. ما لازمش تضيعي الوقت pour choisir tes tenues pour passer en cabine d'essayage.